Kiambia ko tak namuah are. Kok are kiambia nan gaek-gaek ko tu lai babalanjo jo awak. Kiambia maha kini. 4.500 sabuah. Lah saminggu den manunggu siko mumbang nan are. Lai balaki mamanjek tak pandai. Ko mulai nyo baco-baco den ni nan langang kan. Tibo lah gaek. Tak bapo kan. Eh, lah kanyang bawik jawi tu. Tu ah, bakaben ka kena. Oh. Udah kubalo tak namuah dah. Eh, kubalo kecek kau lai ko den pai mancaliak apo ah. Pasa malam. Pasa malam, ari siang ka pasa malam je udah. Jalan kaken jauah dek kau mah. Cubo pulang udah bawa ke. Iyo. Udah malalang je pangana udah tu jawi bakaben nah. Apo salah udah kubalon. Kabuasan den no, oh, kubalo jawi tu ari. Iyo, den lah payah mambali jawi, ko ah, duduak maayak-ayak rumah tu iyo ka. Ko balo jawi den suan lai. Iko dapek laki. Ah, tumpang ah, den duduak ah. Lai buliah ah. Duduak lah ka mano ka duduak muayak lai. Ah, iku dah tu ka mano ka muayak. Apo caro duduak tu? Duduak lah susah kai. Apolagi kok ko balo jawi basuan. Alah batanak kau, Biak. Batanak, lai den ka batanak dah. Goriang ka goriang samba ti oma tu. Taragak lo manggulai betu ah. Apo salah udah panjek kiambia ko ah. Tu bisa manggulai awak. Tele kau, cuiko kuya lutuik den kau, kau apo ne, kau suan ne den, mapo. Udah mamanjek-manjek den, pandai manjek tangkai ambia udah nak pandai deh. Kau nan andahnyo, tangkai ambia tinggi. Ah, apo samba? Lauak nan nyo bukek di sijon batang, eh, wo. Itu teh nyo. Abih itu lo dah ka kulimek lai. Ha, kai cueko kehidupan nah. Abih nan ado tu lo. Tu apo tu kiambia tu nan kau pacik di mah? Ko mumbang ko meh. Mumbang kan kiambia. Mumbang tapi ndak ado kiambia deh. Eh, walah lai. Tu apo pangana udah lai? Pangana den kau tanyoan. Ha. Awak dulu ketek-ketek main ndak eh? Kini kalau lah gaek ke main lai namuah lai dek eh. Maso lalu tu, maso lalu tu bialah balalu dah. Eh, ndak maso lalu doh. Apo lai? Maso kini. Maso kini. Kalau kiro-kiro, apo ancak yo, angek-angek paneh. Main tebak-tebak awak apo? Lah gaek ke main tebak-tebakan juo dah lai. Kau tu itu mode den anjak, ah, den umbuak, ah, pe main-main kau ndak namuah deh. Wakatu ketek kau antahlah. Awak lah gaek-gaek ko dah. Ha. Ndak itu nan ka dikiajoan lai dah betua. Namuah kau ndak. Kok ndak den pai dari siko dah. Ha, iyo. Ndak talok den nan mancaliak. Jan pai lo dah, dah. Ha. Nyo apo tebak-tebakan udah tu deh? Kini, kito mambuek permainan nan bisa mangabulkan permintaan. Den ndak ka manuin kecek-kecek udah doh. Permainan-permainan mangabul permintaan. Ndak kajan den manuin kecek udah tu doh. Eh, nan salamo iko kandak kau eh, dah lapen. Ah, mamintak kau jawi lapan iku den balin. Mamintak palak kiambia, den balin palak kiambia. Mamintak umah ancak mah. Ah, den balin lo, den buek lo umah ancak. Mamintak onda kau den balin eh. Cuman ciek saumua iduik udah nye bakandak eh. Kalau ndak den kabulkan permintaan permainan untuk udah tu bapo kiro-kiro? Oh, sado nota-nota yang den igiang ka kau deh. Ndak bisa den tarik kasado. Ah, palak kiambia. Ah, jawi. Ah, umah. Ah, tu den tarik sado ciek nye permintaan den ndak kau kabul deh. Den kabulkan permintaan udah. Kok iyo beto kecek udah, kok udah elo lo sado aset-aset udah tu. Ah. Lakukanlah sepenuh hati udah. Ayo tu itulah kau baru istri tercinta LFU Sediadi Medalin. Betua. Dapek juo kandak den, den patang ah. Biaso den kalau malantiang tiak utek eh. Eh, patang ke anak gadih den tembak. Ayo macet. Kini. Ah, tu bapo? Tapi Uda penuhi lo permintaan den, Da. Gantian awak. Ah, apo tu? Dak amo kandak Uda den tuin, Da. Ah, tu. Sasudah Uda main tebak-tebak mengabulkan permintaan tu, den pengen lo mode tu. Ah, apo tu? Kalau seandainyo beko Uda lah mangiajon. Tunggu ta lu, latakan bungo di siko lai gak tambah cantik ne kau. Ah, mun dak mode imbo-imbo eh kau salamo. Nah, Uda mangiajon itu beko, den kiajon lo tebak-tebak permintaan den beko. Nah. Nah. Apo tu kiajon, nan kau kiajon tebak-tebak tadi, eh? Seandainyo beko tebak-tebak tu berasil, Uda tak buliah babini deh. Oh, betu. Nah. Den kok dapek kan berasil. Ndak jo inyo salamo deh. Ndak inyo sudah muak deh. Aku tu kecek kau ndak bagai ji deh, bialah. Den kalau manembak kan ndak ado deh. Sarik nan macetnyo. Yes. Ah, cubolah. Apo ancak telepon yo? Ado yang tunggu. Campan ni bungo ke leh. Apo ancak ka dilantiang. Tunggu sabanta yo. Ko tabungku, aduh. Iko di mano lai ka digayuin? Di mano lai ka dilatakan? Oh, wow. Di kapalo inyo. Jadi kalau dilantiang beko asa kanai beko. Asa kanai, awak buliah babini. Kalau ndak kanai kapalo, kanai ka babini juo awak, nyo lah, nyo mati. Piak. Ha. Tu apo lo guno aqua tu, Da? Ha, iko betu, Piak, ha. Iko kalau dilatakan ka kapalo kau, Ha, tu. Baru den lantiang. Kalau kanai? Ha, buliah den babini ciek lai. Kalau ndak kanai? Tapi kecek kau tadi ji, eh, ndak buliah den babini deh. Sasudah itu den lo lai, Da. Apo tu, Piak? Aden mode tu lo beko. Nah. No, no, no. Oh, kau ka balaki lai, ciek? Den ndak ka balaki, den ciek permintaannyo. Kalau seandainyo beko kanai lo di den, Uda tak buliah babini deh. Ah, kalau ndak kanai? Kalau ndak kanai, ah, bialah babini Uda ciek lai. Serius? Es, dua rius. Ndel? Onderdil. Mayerebedil. Deal. Jos. Jos. Lah tu cubo lai. Ah, kuah. Den latakan ka kapalo kau dia. Tananglah kapalo kau di saketek, betunlah saketek, ah. Ah. Tananglah saketek, yo. Jan kancang-kancang dah, beko kanai kapalo dedek. Ndak kancang bana deh. Jo apo ka dibae, eh? Batu ndak ado nampak deh. Mano ka pambae di den? Ko lah lai ya, tarompa ge lai ya. Lah siap kau? Ha? Alah dah. Den bae juo ah. Jan kancang-kancang dah, kanai kapalo dedek beko. Ndak ka kancang eh deh. Sedang-sedang ni, biaso ah. Den ah, manembak ge ndak ado nan macet deh ke. Entah kok kini lah nan macet. Patang bini urang den bae jo tarompa. Bangih laki. Lah siap kau? Alah dah, jan kancang-kancang dah. Ndak ka kancang. Ya! Ya! Hah, kanai ah! Ore, babini den ciek lai. Giliran den lai. Atu apo giliran kau? Hah? Kok kanai di den beko? Uda tak buliah babini. Tapi kalau ndak kanai, Uda buliah babini. Nah. Oh, itu permintaan kau. Iyo. Kini giliran Uda lo lai. Oh. Ah, jadilah kalau betu. Jadi. Duduak Uda siko lu, ah. Ah, jadi ko betu kau. Awas. Pokoknyo den harus kanai. Ndak ka kanai deh. Gajah dipalupuak matonyo, bere batu ndak kanai deh. Lah. Harus kanai. Kalau tak kanai. Iyo, bae lah, lai. Antik lah lu. Jan mantagak manconggin kaki aluih kau deh. Kalau tak kanai nyo jadi babini. Alah tantu eh, di den baso ndak ka kanai. Wah. Mati. Kini giliran den lo lai dah. Asa kanai. Uda tak buliah babini dah. Pati di kau gadang den jo tarompa tadi kau jo itu. Oh, ndak bisa doh. Asa kanai Uda tak buliah babini doh. Malah di kau gadang dah, biak kau ndak nak kanai kini ah. Ado mati dah mah. Mati lah Uda, capek lah lai. Ah.